We a deh pon Facebook. We a watch. But if you, what name deh? Dem too out a order. Weh di bwoy dem a buss and seh now? Feel so good, man. Dem too out a order. A foolish that dem deal with, bredda. Pastor, from mi see that video, mi know yuh nah suck. Yeah, dem know. Yuh nah suck. Yuh nah suck. Yuh nah suck. Have mi under control. When have gun and knife? Yeah, 10 a dem. 10 against one, yuh couldn't do nothing. Yuh have a suck with this, yuh couldn't do nothing. Man weh a lesbian. Man a batty man, di whole a dem mix up. Yuh couldn't do nothing. Yuh did have to suck with this, yuh couldn't do nothing. Kill di man, bredda. Kill di man. Yeah, yeah. How yuh do? Yuh came up weh yuh do, yuh? Yuh know dem deh? Yuh need to lock dem up. Yuh can't lock dem up fi true. Yeah, mi nuh go a station. I like if yuh lock dem up. 'Cause yuh see di way mi see all a massage it, mi know a nuh spite yuh do it for. Go and rub it. Rub it. And that's about same. Oh, yeah, right. I put in again a lotion. Same thing with the gun. Yuh nuh know how man, di man frighten, bredda, him haffi do it. Yuh nuh understand, a like something weh him plan for. Dem just juke him down and seh, "Yuh suck this faster." So yuh did it too? Dem seh mi a spoil dem business. What we broke all that? I want you to know. Yeah. Yuh nuh pump him and seh bumboclaat lie. A lie, yuh nuh pump him and A lie dem a tell pon di man. Mi nuh want to spoil that. I don't spoil that. Dem seh hold up bloodclaat. Yuh like, yeah, yuh Suppose man is vomit. Suppose him vomit and dem thing deh. What dem a do? Choke pon it. What dem woulda do? I don't spite. Mi a lock dem up. Yuh can't find dem? I can't find dem. She deh a work. Yeah, man, married man have all yuh wife. Di man wife nuh must cry, bredda, fi see him a suck good, bredda. Di man wife a feel a way, bredda. But yuh know seh mi nah go do that. Yuh nah do that. Yuh nah do that. Yuh nah suck good so fast. Yuh nah suck good so fast. But people video mi. Man, dem nuh have no sense. Yeah, I do that, Pastor. Yeah.